Goyo Lucero, para lo que gusten mandar. Nacido aquí en Buenos Aires, parroquia de Montserrat. Y si Dios quiere y la Virgen, aquí me habrán de enterrar. ¿Y mi premio? Y en lo que hace a mi familia, se la voy a presentar. Cachus. Un matungo ciego, manso y bueno como el pan, que ha dado la vuelta al mundo sin moverse del lugar. Y completan mi familia 5 matunguitos más que tienen nombres de tango. Tal vez porque sí, no más. El entrerriano, un overo escarciador y bagual, en cuyo lomo aprendieron muchos pibes a domar. El caburé. Un redomón voluntarioso y leal. Ese otro, Rodríguez Peña, ya es cincuentón o algo más, pero tiene tantos bríos como en la flor de su edad. Milonguita, una potranca que ha dado mucho que hablar, también forma esta familia llena de días sin pan. Y detrás de Milonguita, sin dejarla resollar, va Don Juan. Un pobrecito que por ser eso, Don Juan, perdió un día la cabeza y no la volvió a encontrar. Eso es todo lo que tengo. Y no necesito más. Y cuando un día allá arriba me canten el no va más, la voz de mi carecita tal vez se ponga a llorar. Llora la calecita de la esquinita sombría y hace sangrar las cosas que fueron rosas un día. Mozos de punta y hacha y una muchacha que me quería. Tango varón y entero. Sigue llorando el fondo y en la esquinita palpita con su dolor de tango la calecita. Grita la calecita su larga cuita maleva. Cita que por la acera de Valvanera nos lleva,
Vamos de nuevo, amiga, para que siga con vos bailando. Vamos que en su rutina la vieja esquina está danzando. Vamos que nos espera con tu pollera marchita esta canción que rueda la calecita. Claro que allá por mis años, y le hablo de mucho atrás, tuve familia de veras como todos los demás. Pero hace tanto, compadre, que me cuesta recordar. Sin embargo, ahora de viejo, yo no sé por qué será que el recuerdo de mi madre se aclara cada vez más. ¡Eh, don Goyo! ¿Qué le pasa? ¡Se ha quedado dormido! ¡Vamos, cachuzo! Y me parece estar viéndola cuando comienza a sonar esta canción que la pinta entera, viva y cabal. Mi madre sabía contarme que allá, por su mocedad, fue chinita cuartelera en la tropa de Gaitán. ¿A quién el mate, morocha? Al coronel Gaitán. ¡La pucha que pinta fuerte! ¿No te conformarías con un sargento madurito, pero bien conservado? Conservado en caña será. ¿Pero caña dulce? Y así tengo el corazón, que es un puro almíbar. ¡Por lo pegajoso! Y deje quieta esas manos si no quiere toparse con un revés en la jeta. ¡Potranca mamaguara esa viva manzana! Váyase a manzar la mona, si le parece. Ya, vení. Te escuchamos. Al paisano, muy de madrugada, brinda un cimarrón. No sé pa' qué le dan sables, si a la indiada podrían espantarla cantando. ¿Y usted? ¿No se le arrima el asado? Tal vez pasó algo. Dicen que abandona el regimiento, ¿es verdad? ¿Será? Lástima. El coronel no va a encontrar otro rastreador mejor que usted. ¿Te parece? Bueno, en fin, buen rastreador para descifrar una huella, para seguir una rastrillada, para averiguar cuántos indios han acampado en un pajonal. Pero le falle el arbitrio para adivinar otras cosas. ¿Cómo ser? ¿Cómo ser? ¿Para qué lado queda un corazón que anda penando? Se le va a enfriar el mate, moza. De estar a su lado, claro. ¿Y qué razones da para abandonar el regimiento? La de todos los rastreadores, o sea que no está hecho para la vida de cuartel. Que ha nacido tropero y quiere morir arreando. Acuartelar a un gaucho es lo mismo que enjaular a un mirlo. Se mueren en la jaula, mi coronel. Sumate, mi coronel. Gracias. Está medio frío, che, lo llevó con agua de pozo. Venía bien, mi coronel, pero en el camino le han echado hielo. Ni me deja resollar. Le voy a explicar. Usted me calla la boca.
Son muchas trancas las que te llevo perdonadas. Pero aquí se acabó tu suerte. Ya que no la sabes usar como soldado ni como hombre, se la vamos a transferir a ella, que es más hombre que vos. No me haga esa broma, mi coronel. ¿Cómo broma? La cosa va en serio. Toma la jineta. ¿En serio lo dice? ¿En serio? Eso quiere decir que tengo mando. Sobre los reclutas. ¡Ay, una gata hubiera! ¡Abran cancha! Recluta. ¿A mí me habla? Cuádrese, recluta. No me diga. ¿Quién lo manda? Yo, que ahora soy sargento. Está bien. Me cuadro. ¿Qué más ordena, mi sargento? Que me bese. No le oigo. Que me bese. Me va a perdonar. Pero al de la zurda no le da órdenes ningún sargento con poderes. ¿Alguna novedad, sargento? No me sirven para nada, mi coronel. Mi padre no estaba hecho para vivir amarrado. Un día dejó el cuartel y para el campo se fue rumbeando. Para no sentirse tan solo, puede que fuera cantando. A veces sigo a mi sombra, a veces viene detrás. Pobrecita, si me muero, ¿con quién va a andar? Achatadita y calla, ¿dónde podrás encontrar una sombra compañera que sufra igual? Pues que se vuelque mi vino, lo derramo de intención, y sombra bebe y la vida es de los dos. Andando el tiempo, aquel hombre comprendió que no es partida jugarle en contra al destino, que es el que talla en la vida. Y así fue que, ya cansado de soñarla noche y día, cayó por el corralón donde la moza vivía. Buenas, don. Buenas. Usted no me conoce, ¿verdad? ¿Quién sabe? Raimundo Lucero, para servirle. Tropero de profesión y en alguna oportunidad paquiano del 3 de infantería. ¿Voy bien rumbeado? Cabal.
Mi hija Azucena supo hablarme de usted. ¿Pa' bien o pa' mal? Supo hablarme. En ese caso, y para empardar la mano, yo vengo a hablarle de Azucena. Diga nomás. Quiero casarme con ella. Ajá. ¿Y ella querrá casarse con usted? Y será cosa de preguntárselo, ¿no? Gustaría hablar con ella, si usted me da licencia. Veamos, vamos a mostrar los naipes si le parece. La Azucena es dueña de sus actos y ella será la que decida. ¿Puedo hablar con ella? Va a tener que esperar. Salió a comprar una chuchería para el baile de esta noche. Si gusta, está invitado. Gracias, don. Será hasta luego. Le digo entonces... que estuve y que voy a volver esta noche. Gracias. Hasta la hacienda Bagual, acá hay el jagüel con la seca. Ya, Azucena. Mande, tata. ¿Te va un amargo, querés? Ya mismo, tata. Ah, escuchá, antes que se me pase. Hoy estuvo aquel fulano. ¿Cómo era que se llamaba? Aquel que supo ser rastreador en la tropa de Gaitán. ¿Qué, no te acordás? Sí, sí, tata. Estuvo eso de las tres. Se cansó de esperar el hombre y dejó saludos. Gracias por el recado, tata. Ah, se me olvidaba. Si no entendí mal, va a volver esta noche. Gracias, tata. Le voy a llevar el mate. ¡Saluda, Sorolla! ¿Qué hay, Osvaldo? ¿Cómo te va yendo? Ahí lo ves. Sí. Parece que tenemos bailongo en puerta. Cosa de las chicas. De tanto en tanto les gusta mover un poco las tabas. Y bueno, también hay que divertirse. ¿Qué tal, Osvaldo? ¿Cómo te trata la vida? A rigores. ¿Y eso por qué? Vos sabrás. Toma, está un poco frío. Enseguida le traigo otra tarde. Moza rara la Azucena. ¿Por? No sé, es un parecer. La tiene. Mayor de edad. ¿No piensa casarse? ¿Qué te parece si se lo preguntas a ella? Y ya se lo pregunté. ¿Y? Y agarró para otro lado. ¿Querés que te diga? A mí se me hace que la Azucena vive esperando alguno. ¿Desde cuándo? Desde hace mucho. ¿Y hasta cuándo? Hasta que las velas ardan. Porque si no me equivoco, es de esa laya de mujeres que saben morir esperando. Entonces, ¿pa' qué patear contra el carro? ¿No te parece, Bocha? Vamos. ¿Un mate? Venga. Pero mira que es amargo. Viniendo de vos me sabrá dulce. No te digo, pura miel. ¿Tenés pareja para el baile esta noche? No. ¿Qué te parece un servidor para una milonga? No está mal. ¿Y para otra milonga que durara toda la vida? A eso no. Tomá. Ahora sí se ha puesto amargo. Gracias. Se hace esperar, ¿no es cierto? Thank you.
Bueno. Dicen que el que espera, desespera. Eso dicen. Qué lindo de ser que a uno le esperen con tantas ansias. Esta tarde, si mal no recuerdo, me preguntaste una cosa. ¿Y fue? Si me gustaría bailar con vos una milonga que durara toda la vida. ¿Y de ahí? Que en una de esas pudiera ser. ¡Abran en cancha, charabones! ¡Que le entra de cuello! Ofrecerte mi vida, este canto de amor, porque quiero que sepas que te amo mi Edén y te siento latir en mi fiel corazón. Yo quisiera, mujer, que comprendas el cariño tan leal que te tengo, que me paso las horas pensando y es esa la causa que yo ya ni duermo. Traído del campo estas flores de ayer, arrancaron mis manos con gran frenesí, porque quiero tenerte contenta, mujer, y mostrarte que yo moriría por ti. Si una intérprete fueras entonces, sentirías igual que yo siento, un amor tan extraño y tan dulce que al no realizarse sería un infierno. Asoma tu carita y no me hagas sufrir. Te lo pido por lo que más quieras, mi amor, que al no verte sería capaz de morir de cariño, quizás, o de extraño dolor. Los culpables han sido tus ojos y tus labios, los cómplices fueron, que me tienen igual que a un esclavo y soy, si se quiere, tu fiel prisionero. Háganse perder, muchachos. ¿Y ahora? Lo que vos mandes. Pero de todos modos quisiera hacerte una pregunta. ¿Vos sos mujer para vivir arrinconada conmigo en un pobre rancho,
sin más horizonte que pampa y cielo. Pénsalo bien. Ya está pensado. ¿Y? Yo soy mujer paloquecida. Eso quería oírte. Pero la verdad es que me conchavé en los mataderos y vi a fincarme aquí. Casado. Y con vos. Hace. Hace. Nada más, mi sargento. Nada más, recluta. Hasta mañana, mi sargento. Hasta mañana, recluta. Amigo, diga. Era para notificarle que se ha metido en corral ajeno. ¿Ah, sí? ¿Y de quién es el corral? Pongamos de un servidor. ¿Qué sé? Y yo tan confiado. Pero hay que confiarse, porque en una de esas la vaca se le hace toro y entonces... ¿Entonces qué, mi amigo? Entonces hay que demostrar que uno es todo lo hombre que hay que ser, para merecer la breve. ¿Qué le pasa? ¿Se le ha enfriado el guapo? ¿O es que el dueño del corral no era más que una gallina? Está bien, amigo. No siga buscándome las cosquillas. Quería saber nomás. Yo quiero a esa mujer tanto como usted sin gato. Sé que ella lo prefiere y que es al niudo con gobierno. Pero me hubiera dado mucha lástima que hubiera elegido. No sé si me comprende. Comprendo. Ubaldo Sosa, para lo que mando. Raimundo Lucero. Servidor. Yo no pago porque me saqué la sortija. ¿Otra vez? Pero dirá que andás con suerte vos, ¿eh? Págame, viejo, que es el que está ahí. ¿Vos? Págame, viejo, que es el que está hablando con el de él. No me hable, hombre. Cuando ustedes fueron gobierno, no hicieron más que macanas. ¿Y ustedes? ¿Quieren peor gobierno que el que hicieron ustedes? ¿Usted me va a comparar? Los nuestros hicieron obra. ¡Obra! Pura propaganda. Lo que hicieron fue meter la mano en el queso. Ah, que así está el país. ¿Qué país está así por culpa de ustedes? Pero pedazo de grandota que todavía lo tienen. Ustedes van a estar engañando, por favor. Ya digo con la política. No hay nada peor en el mundo. Por andar en esas cosas, mi padre se quemó al yudo. Pero vayamos por partes para no enturbiar el asunto. Como le estaba diciendo, el hombre cumplió lo suyo. Se casó, formó su mundo y faenando en los corrales, trabajó parejo y duro en aquellos mataderos de 1901. Atosigados de leguas, llegaban hasta ese punto los arrieros que traían sus tropillas de vacunos. Allí, el puñal orillero aprendía a hacerse ducho, emborrachándose en sangre para ir despuntando el gusto. Y allí mismo, en los corrales, pistas bravas y las hubo, se armaban de tanto en tanto bailongos morrocotudos donde el tango recental se hizo torazo guampudo. ¡Salud! ¿Cómo le va yendo, amigo? Lindo nomás. Supe que es padre de un pibe. Sí, pues. Ah, lo felicito. Gracias. Pasando a otra cosa, no se me ofendería si le doy un consejo. ¿Por qué? De seguro que iba a caer Ramallo, el caudillo de la parroquia. Ah. Ya digo, ¿por qué se emperrará la vida en ponernos a usted y a mí en una vereda y la otra? Cosas de la vida nomás.
Sí, así es. Y a lo que iba, doctor Ramallo es medio ligero de genio. Yo, usted me quitaba la boina blanca. No le creo. Si a usted le gustara usarla, no se le haría quitar ningún caudillo de la vereda del frente, ¿no? ¿O me equivoco? Está lo cierto. Mi padre, como le digo, hombre de paz, pero guapo. Era cívico de Alén desde la boina hasta el taco. Y aquel día en los corrales, mientras ardían los tangos, se topó con el caudillo que tallaba en nuestro barrio. Amigazo. Matando el tiempo, doctor. Se ha puesto linda la milonga, ¿no es cierto? Sí, así parece. Lástima que se está levantando ventolera. No le hace, doctor. Al baile no. Pero lo malo es que en una de esas, la ventolera se pone brava y le hace volar la boina a nuestro amigo. No le preocupe la boina, doctor. Está bien amarrada al cinto. Ventoleri de las Bravas es eso que están tocando. ¿Sabe cómo se llama? No. Unión Cívica. Sí, mi doctor. Se viene la ventolera nomás. Salga de ahí, hombre. El país está como está porque ustedes lo echaron a pique. Ustedes lo echaron con todas las burradas que hicieron. Ya digo, con la política. No hay nada que más jorobe. Pero volvamos al cuento, si otra cosa no dispone. Transcurrieron 8 años, los que tenía yo entonces. Y una noche, en un boliche, y en víspera de elecciones, se armó una trenzada flor entre algunos payadores. Florece la boina blanca y como el cardo domina. Y como el cardo domina, como esa flor campesina que arrasa a su alrededor. Pa' algunos la boina es flor y pa' otros pura espina. Como es el agua colonia, como es el agua colonia, pero ni aquí ni en Polonia hay radicho vera o zaina que nos corra con la vaina o nos corra con la boina. ¿Cómo te va, Goyito? Bien, padrino, ¿y usted? Ah, caradamente. ¿A dónde va? Voy a buscar a mi tata que debe estar en el boliche. Vamos, yo también voy para allá. ¿Tu mamá bien? Bien, padrino, bien. ¿Qué le pasa, amigo? Se le encajó la chata. Esta vuelta no hay partidador que lo saque. ¿Quién sabe, amigo? ¿Me aguantaría un cimbronazo? Pero cómo no, compañero, yo le aguanto lo que venga nomás. ¿Quiere pasármela, don? Sí, cómo no. ¡Dele algo! Desató un temporal contra la playa rojiza, con
contra la playa roquita, que el santo Dios nos asista y Roca se agarra el mate. Pues cuando la mar embate, hay Roca que se resista. Está firme, ningún vendaval la arranca, ningún vendaval la arranca. Si la indiada que no es manca se estrelló en ese frontón, que puede hacerle un malón revoleando boina blanca. ¡Oye! ¡Oye! Ya lo noto un poco ronco, su voz ya no suena igual. Su voz ya no suena igual, y antes de que siga el mal, le voy a dar pa' que lo ataque algo que cura de un saque y que cura radical. Ese remedio, mi amigo, a su mal se lo reserva. Pa su mal se lo reserva. Y si le falla esa hierba, que seguro ha de fallar, haría bien en probar para el lado de la conserva. Conserva bien en lata pa' mayor seguridad. Pa' mayor seguridad, a mí esa lata me da la sensación del encierro, y yo, como Martín Fierro, prefiero la libertad. Saludos, Waldo. Qué gusto verte. Vamos a tomar una copa. Pasaba por aquí y me topé con este que se anda campeando. Ajá. Ese le ofrece, amigo. Dice mamá que ya está la cena. Ya vamos, ya vamos. Dos ginebras. Y che, ¿qué va a pasar mañana en Los Sánchez? ¿Ganan ustedes o ganamos nosotros? Allá se verá. Bueno, ¿y para quién va a votar este ciudadano? Y mira, votar no sé, ¿eh? Pero lo voy a llevar a Los Atrios para que se le vaya endureciendo al cuero y sepa lo que son esas cosas. Salud, compadre. Salud. Salud. Ya entiendo. El que saca más votos es el que gana, ¿no? Ni más ni menos. Porque eso quiere decir que el hombre cuenta con la voluntad de la mayoría, ¿entiendes? Sí, tata. Y cuando yo sea grande, ¿por quién tengo que votar? Por el que le dé la gana. Pero usted tiene que decirme. Nadie tiene que decir. ¿Pero en qué quedamos? Usted no me dice siempre que tengo que hacer lo que me mande. En esto no, mijo. En esto no manda más que la conciencia. ¿Y eso qué es? Bueno, ya lo sabrá algún día. ¿Es así? Sí. Usted me espera aquí que yo voy y vengo. Y cualquier cosa que llegara a pasar, no se me mueve de aquí. ¿Entendido? Sí, tata. Hasta luego. ¿Cómo te va? ¿Qué tal, che?
Mejor que te vaya, Raimundo. ¿Por qué? Mira, acabo de enterarme que los de mi comité se van a alzar con las urnas y va a haber lío. ¿Serán capaces? Sí. Mira, el asunto me da tanto asco que ni he querido votar. Se me caso. Andate. No, Valdo. Voy a votar. Escucha. Después hablamos. Escucha. Y allí mismo, en aquel atrio, allí en la casa de Dios, entre mis brazos que ardían, mi padre se me enfrió. Mi madre quedó viuda cuando era yo recental y puso un taller de plancha en el barrio de Montserrat. Le juro que la estoy viendo como si estuviera acá. Vamos, muchachas, ánimo. No se me queden, porque están rejuntando fuerzas para la romería el domingo. ¿Usted va a ir al baile, doña Azucena? Yo ya no estoy para esos trotes. Y amén de eso, no sé de ir a bailes desde que falta mi marido. En paz, descanse. ¿Y ustedes? ¿Quién va al baile? Yo también. Está bueno. Espero que para variar, ninguna salga planchando. ¿Cómo te llamas? Sarita, ¿y vos? Goyo, ¿vas a vivir siempre en este barrio? No sé por qué. No, por nada, preguntaba. ¡El organito, chica! ¡Otra vez, Verónica! ¡Vamos, cuéntame! ¿Qué
Claro que tiene corona. O al menos, yo se la veo. Una corona de luz amaneciendo en su pelo como un sol recién nacido, que juega a quemar sin fuego. Como esta pibita rubia, me despunta en el recuerdo la imagen de otra rubita que hace mucho y allá lejos me encendió en el corazón la llama azul del ensueño. Sorbíamos el crepúsculo en las naranjas del cielo, mientras el tango dulzón de aquel gringo organillero iba perfumando el aire como una flor de romero. Mamá, ¿qué se te frunce? ¿Puedo sacar dos naranjas más? Bueno, pero no las saques verdes. No, mamá, vení, vamos. ¿De qué te reí? ¿Vos viste alguna vez volar a los gorriones? Que dan vueltas y vueltas alrededor de cada uno. Sí. Mi tata decía que cuando vuelan así quiere decir que están enamorados y que se van a casar. ¿Y por eso te reía? No, me reía por aquellos barriletes que están haciendo lo mismo que los gorriones. ¿Qué te parece? ¿Se enamorarán los barriletes? ¡Pero estás loco! Los gorriones pueden ser, pero los barriletes no. ¿Cómo dijiste que te llamabas? Sarita. Y decime una cosa, ¿tenés novio? Todavía no. ¿Y te gustaría que fuéramos novios cuando seamos grandes? ¿Y por mí? Bueno, vamos a andar pensándolo total. Tenemos tiempo. Sí, tiempo hay. La cosa es que tu papá se acuerda. Yo no tengo papá. Lo mataron en las elecciones. ¿Y tu papá estará de acuerdo? Y no sé. Voy a tener que preguntarle. ¿De qué trabaja tu papá? Mi papá es rabino. ¿Es qué? ¡Rabino! ¿Y eso qué es? El rabino viene a ser el que manda en la sinagoga. ¿En la qué? Un faché en la sinagoga. ¿O no sabes lo que quiere decir la sinagoga? No, no. ¿Pero cómo? ¿Vos no crees en Dios? Claro que creo. ¿Cómo no voy a creer? Y bueno, ¿qué es la sinagoga? La sinagoga es la casa de Dios. Ah, yo no lo sabía. ¿Y tu papá? ¿De qué trabajaba? Trabajaba en los corrales. Y todas las tardes, cuando volvía, me decía con voz ronca: oiga, amigo, vaya alcanzándome la guitarra. ¿Quieres que te muestre la guitarra de mi tata? Sí, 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 ¿dónde está? Vení, vamos. ¿Te gusta? Es preciosa. ¿Y vos sabés tocar? Y estaba aprendiendo. Mira, ¿a qué me da mi viejo? Cuando yo sea grande, dejan crecer los bigotes igualitos, igualitos. Mira, así. ¿Y por qué no tocas? No te digo. No importa, dale, toca. Bueno, ¿tu papá? Sí. Se sentaba siempre debajo de aquel árbol, ¿ves? Y empezaba a enseñar. Siempre me decía lo mismo. ¿Se fija, amigo? Esta mano siempre arqueada como pico el oro. Y esta otra con la muñeca suelta y sin hacer fuerza ninguna. ¿Se da cuenta? Sí, tata. Sigue punteando suavecito, ¿ves? Como si acariciara el aire. Y después, arranca. Allá en la noche callada, para que se oiga mejor, amame mucho que hacía vos. Métale, amigo. Canta el ruiseñor suspiro. Ay, sí. Ay, no. Canta el ruiseñor suspiro con melancólica voz, amame mucho que así amo yo.
viejo Cristo de acero, mis penas le conté yo, amame mucho que así amo yo. Mis penas serán tan grandes, ay sí, ay no. Mis penas serán tan grandes, el santo Cristo lloró, amame mucho. ¿Y por qué lo mataron a tu papá? ¿Qué sé yo? Cosas de la política. ¿Le cantaron el Mola Rajami cuando se murió? ¿El qué? El Mola Rajami. Eso que se canta cuando uno muere en la familia. Cuando uno muere en la familia, la gente llora, no canta. Viene a ser lo mismo, porque lo que cantan es una cosa tan triste que es lo mismo que si lloraran. ¿Vos no lo conocés? No. Mira, es una cosa así. A ver, déjame pensar. Buenas tardes, señora. Buenas. Usted es la nueva vecina, ¿verdad? Así es. Y apuesto que anda buscando a su chica. Justamente. La vi hace un rato ahí en el umbral. Está en el fondo con mi hijo, arrancando naranjas. ¿Puedo pasar a buscarla? Ni pregunte. Está en su casa. Gracias. Con su permiso. Vení acá. Sí, mamá. ¿Se puede saber qué estás haciendo ahí? Nada, mamá. Le estaba enseñando a este chico. No tiene nada que enseñarle a ningún chico y menos el Mola Rajami, que solo pueden cantar los hombres. Vamos a casa. Ya vas a ver los restos que te va a dar tu padre. Corrió deprisa bajo los puentes del tiempo. La pibita se hizo moza y aquel amor tempranero echó raíces más hondas que el más hondo de los besos. Coyo, ¿te has preguntado alguna vez a dónde lo lleva esto? ¿A qué le llamas esto? A querernos. ¿Te has preguntado alguna vez a dónde lo lleva? No. ¿Por qué no? ¿Tenés miedo de hacerlo? ¿Miedo? ¿A qué? A la respuesta, que es una sola. Esto hoyo no lleva a ninguna parte. No lleva a ninguna parte. En tal caso será porque vos no querés. Escúchame, Goyo. Miremos las cosas de frente y sin engañarnos. Vos sabéis que te quiero. Y que seguiré queriéndote toda mi vida. Pero también sabéis que no soy mujer para escaparme con vos, así, entre las sombras. Tendría que dar la espalda a muchas cosas, ¿comprendés? A mi casa. A mi familia. A mi raza. Tu familia y tu raza van a tener que comprender que nos queremos. ¿Quién se lo va a hacer comprender? ¿Vos? Sí, yo. Esta misma noche voy a hablar con tu padre. No.
No lo hagas. ¿Por qué no? Porque en ese mismo momento terminaría todo. Irremediablemente. Y yo quisiera que tardáramos un poco más en no llegar a ninguna parte. Quiero decirte una cosa que me está quemando los labios desde hace mucho. ¿Qué? ¿Vas a decirme que me querés? Sí, Goyo. Pero de una manera distinta. Voy a decirte... Y si querés voy a jurarte que no me casaré nunca. Creo que hay un solo cielo. Que es aquel que mirábamos juntos cuando éramos chiquilines. Cuando todavía no sabíamos que una misma cosa puede llamarse iglesia. Y puede llamarse sinagoga. Solo en ese cielo podremos encontrarnos algún día. ¿Sabes, Sara? Mi madre sabía contarme una historia que recuerdo siempre. Un corralón lleno de lunas y dos corazones que se encontraban después de mucho tiempo. Esta noche quiero saber si la historia se repite. ¿Qué pensás hacer? ¿Qué pienso hacer? Ofrecerte mi vida este canto de amor, porque quiero que sepas que te amo bien y te siento latir en mi fiel corazón. Yo quisiera, mujer, que comprendas el cariño tan leal que te tengo, que me paso las horas pensando y es esa la causa que yo ya ni duermo. He traído del campo estas flores que ayer arrancaron mis manos con gran frenesí, porque quiero tenerte contenta, mujer, y mostrarte que yo moría por ti. Si una intérprete fueras entonces, sentirías igual que yo siento. Un amor tan extraño y tan dulce que al no realizarse sería un infierno. Asoma tu carita y no me hagas sufrir. Te lo pido por lo que más quieras, mi amor, que al no verte sería capaz de morir de cariño quizás o de extraño dolor. Los culpables han sido tus ojos y tus labios los cómplices fueron, que me tienen igual que un esclavo y soy, si se quiere, tu fiel prisionero.
Váyase, muchacho. Buenas noches, Goyo. Buenas noches, don Marcos. ¿Podemos hablar dos palabras? ¿Cómo no? ¿Quieres pasar? Si le es lo mismo, hablemos aquí. Como quieras. No es nada fácil, pero, en fin, tranquilamente, sin excitarnos, como debe ser entre gente de paz. Goyo, debo decirte que todo lo que supone y significa tu serenata es completamente inútil, completamente imposible. ¿Y eso quién lo dice? ¿Lo dice usted o lo dice Sara? Lo dice alguien que está por encima de mí y de Sara. Lo que está por encima de todo es lo que siento por ella y lo que ella siente por mí. Yo la quiero bien, don Marcos. La quiero honestamente. Lo sé. Si no fuera así, no estaría hablando ahora contigo. O lo estaría haciendo de otra manera. Te repito, Goyo, es imposible. Quiera Dios que me comprendas y que no me guardes rencor. Adiós, Goyo. Lo siento. Hoy que soy viejo y bichoco, puedo por fin confesarlo. Me nació en aquel momento un rencor amargo y agrio que me envenenaba el aire y me torcía los actos. A grupas de ese rencor anduve unos cuantos años hasta que, allá por el 30, lo recuerdo avergonzado, un ventarrón de locura me arrastró en su ramalazo. Adiós, don Goyo. Adiós, Sarita.
Y dale, pero ¿cómo tengo que decirle que no me llamo Sarita? Perdóname, me olvido siempre. Chao, hasta mañana. Si usted lo permite, sigo con la relación. Y para no cansarlo mucho, aquí me planto y me voy. De mi madre que está en gloria, le conté en una ocasión. Luego, le hablé de mi padre, y más luego de mi amor. Para terminar con la historia, hoy va la de un servidor. Confieso que aquel guascazo que la vida me encajó, hizo cimbrar mi osamenta y me nubló el corazón. Me aclimaté en el boliche y allí, entre naipes y alcohol, se iban quemando mis días sin sentido y sin razón. ¿Cuánto vidrio? ¿Qué vidrio ni qué rábano? ¿Habla en castellano, en ruso? ¡Vidrio, dije! Y hablando de ruso, ¿te enteraste, gozo? ¿Qué? ¿Te enteraste que se casa Rusita? ¿Qué Rusita? La Sara, hombre, la que andaba con vos. Y si sabés que se llama Sara, ¿por qué le decís la Rusita? Cariñosamente, viejo, cariñosamente. ¿Y con quién se casa? Con otra moche, ¿con quién va a ser? No le rinda la ganancia. ¡Voy! Siempre me pareció que esa ñata no era trigo limpio. Voy matando, compañero. ¡Juegue, juegue! ¡Mato! ¡Mate nomás! Okay. Ah, me pasó, pero igual... Levantate. ¿Qué te pasa a vos? Repetime lo que dijiste. ¿Qué haces? ¿Estás loco? ¿Qué vas a hacer? Da gracias que estoy sin armas. Pero esta no te la vas a llevar de upa. ¿Qué hago, compañero? La primera, si puede. ¡Matando! Poniendo estaba la ganza. ¿Tienes tanto? Por la suya. Voy matando entonces. ¿Y ahora? ¿Cómo está para la segunda? Venga, venga. ¿Qué vos? ¿Querés salir un momento? No salgas que está casado. ¡Infeliz! No sé si tuve la culpa o fue el diablo que enredó. La cosa es que aquel fulano se golpeó fiero y murió. ¡36! Sí. Me pareció que debía venir a darte las gracias. ¿Por qué? Recién supe anoche por qué te peleaste en el boliche. Está bien. Ya has cumplido. Oye. Claro que esto era fácil de cumplir. Una visita, muchas gracias. Y se queda bien hasta con la conciencia. Pero lo difícil es cumplir con otras cosas, ¿no te parece? Con ciertos juramentos, por ejemplo. ¿Qué querés decir? Vos sabés lo que quiero decir. Una vez me contaste que tu padre murió en tus brazos. Y que antes de cerrar los ojos te pidió algo. ¿Lo cumpliste? Creo que sí. Por extraña coincidencia, a mi padre también lo mataron en el portal de una iglesia.
supo deber recordarlo. Y también él me pidió algo antes de cerrar los ojos. Por eso me caso con quien me caso. Solo por eso, Goyo. No vas a decirme nada. ¿Qué querés que te diga? Solo una cosa. Pero de corazón. ¿Crees que hago mal? Las 5:30 pasadas. ¡Salute! Voy a llegar tarde. No te vayas a mover de aquí. Espera que te vengan a buscar. ¡Chao! ¿Cómo? ¿Te dejan solita? Sí, porque mi hermana ahora tiene profesor de piano. Pero no importa. Después me va a venir a buscar mi abuelita. Ah, bien. ¡Vamos, cachuzo! La condena era pa' mucho. Pero mi padrino Ubaldo, que regía un comité allá en el Bajo Belgrano, movió algunas influencias y me sacó antes del año. Me afilié a su comité para devolverle el barato. Y recuerdo que una vez estábamos festejando una elección muy reñida que perdimos y ganamos. La perdimos en las urnas y la ganamos de guapo. La que se armó aquella vez. Le voy a pintar el cuadro. Milonga de meta y ponca. Vagos con fama de guapos y paicas de medio pelo rindiéndole culto al tango. Vino tinto y empanadas para darle tiempo al asado. Pase inglés y guitarrita en materia de escolazo. Y en los fondos de la casa hasta una riña de gallo. ¿Qué pasó en esa ocasión? Ya mismo paso a contarse. Me pidió la concurrencia que le cantara unos tangos. Y no sé qué tal lo hice porque andaba algo borracho. Borracho de vino tinto, borracho de desengaños y borracho de una paica que me andaba coqueteando. Decí por Dios que me ajao, estoy tan cambiado, no sé más quién soy. El malevaje extrañao me mira sin comprender. He de perdiendo el cartel de guapo que ayer brillaba en la acción. No ven que estoy enfretado, pensivo y maleado en tu corazón. Pasar tangueando altanera con un compás tan hondo y sensual que no fue más que verte y perder la fe, el coraje, la ansia guapear. No me has dejado ni el pucho en la oreja de aquel pasado malevo y feroz. Ya no me falta pa' completar más que ir a misa e hincarme a rezar.
de pelear, me puse a correr. Me vi a la sombra original, pensé en no verte y temblé, sino que nunca floqué, de noche angustiado, encierro a llorar. Decir por Dios que me ha dado, que estoy tan caliente. Se me hace que te andan queriendo soplar a la Rosaura. Ya ve, pero no hay que atorar. Deja que madure la brema. Debí pasar tangueando altanera con un compás tan hondo y sensual, que no fue más que verte y perder la fe, el coraje, el ansia guapear. No me has dejado ni el cucho en la oreja de aquel pasado malevo y feroz. Ya no me falta pa' completar más que ir a misa e hincarme a rezar. Permítame que lo felicite, amigo. Ha estado muy bien. ¿Me aceptaría un trago? ¿Por qué no? Se está poniendo linda la reunión. Midonga, timba y sobre todo buenas hembras, ¿no? No es tan mal. Lástima que yo tenga que estar atado al riñidero, porque la noche pinta como para no aburrirse. ¿Té? Sigo con el tinto nomás. ¿Y vos, che? Ginebra. Que sean dos entonces. ¿Sabe que ha cantado lindo? Gracias. Es el tinto. Entonces, métale nomás. Por ahí a lo mejor se anima y nos viene a echar una cancioncita al reñidero. A lo mejor me trae suerte. ¿Por? Esta noche me pelean dos gallos. Uno de ellos es una fija. Y se va a poder jugar con ventaja. ¿Y de ahí? Si viene, lo pongo a su disposición. Unos buenos pesos le viene bien a cualquiera. ¿Te anima? ¿Por qué no? Salud entonces. Salud. Venga, mano. ¿Vamos? Vamos, mamá. Creo que vamos a hacer una buena diferencia. ¿Anda forrado? ¿No viste cuando manoteó para pagar? Por lo menos dos lucas. Si se calienta un poco, le vamos a hacer vomitar hasta el último mango. Llámamelo al rata y al pinche. Bueno. ¿Qué te crees que lo estoy escuchando? Lo siento, viejo, pero este banquete te va a salir caro. Se ha presentado un buen negocio. Hay que apostar a la contra. ¿Contra quién van las paradas? Contra Goyo Lucero. Si les afloja un poco, le dan 3 a 1. Con 3 a 1 va a agarrar viaje. Pero en tus tiempos fui
hacer pus en la siesta. Se te paraba la cresta y había en la arena un pirao. Y sigue nomás la fiesta, porque en tu tiempo cuidado. De ser entrañudo, era guapo sin afuera, porque hasta el más corajudo sintió terror por tu escuela. Y si escaseaba la plata cuando estaba medio triste, entre brinco y reculón me picaba la alpargata como diciendo, patrón, ya sabes si andas sin plata. Hombre, gallo bastarás, nunca te echaré al olvido. Pimentón y maíz molino, no quiere faltar jamás, porque soy agradecido, pobre gallo patará. Vea que estoy comprometida. Ajá. ¿Y? Que el hombre que me pretende no es de los que se quedan mirando el aire. En cuanto tenga ocasión, preséntemelo. Para ir tomándole miedo. Es el que maneja el reñidero. Le apasionan los gallos. ¿Y a usted? Cuando tienen buenos espolones. No me tome del brazo, que me compromete. Como usted mande. Decirle que ya voy. ¿Anda? Sí. ¿Permite? Lo espero. ¿Le buscaba? Entra. Quiero hablar con vos. Diga nomás, padrino. Digo, y es un consejo, ande tentando al diablo. Ajá. ¿Y quién vendría a ser el diablo? Lauro, y no te hagas el sonso que no te sienta. Oiga, padrino, ¿no le parece que ya estoy un poco crecidito para que me ande aconsejando? ¿Cómo has cambiado, Goyo? Si te viera tu padre. Dejen paz a mi padre, dejen paz a mi padre. Escucha, hijito. ¿Pero qué, hijito? Déjeme hacer lo que a mí me parece, ¿no? Imbécil. No siga, ¿eh? Eso que te has hecho, un imbécil, ¿entendés? No siga,
pegar. Es lo único que te falta. ¿Cómo has cambiado, Goyo? Fue, qué sé yo lo que fue. Puedo jurarle, compadre, que fue como si le hubiera pegado a mi propio padre. Ya creí que no venía. Y estabas desesperada. Vení, vamos a bailar. Preferiría dar unas vueltas por ahí. Tampoco es mala idea. Quería molestar, pero quisiera hablar a solas con el caballero. Aténdeme, Lauro. Con el caballero, dije. Sobran las palabras, ¿no le parece? Gracias a usted. Pero dije, no hay que tentar al diablo. Parece que va acabando. Me vino bien el mandoble que me sacudió aquel guapo, porque me enfrió la sangre y me aquietó un poco el paso. La puñalada fue a fondo y estuve cosa de un año que sí, que no, que vivía, que me iba para el otro lado. Pero a Dios gracias salí, aunque un poco remendado. Y lo primero que hice fue lo que hacen los pájaros cuando vuelven a sus nidos, soñolientos y cansados. Como si volviera al nido, volví una noche a mi barrio. Y desandé mis recuerdos despacito, tranco a tranco. Mi vieja casa, el umbral donde mis sueños brotaron. Mi madre, dulce y serena, siempre erguida como un faro. Mi padre, machazo injerto de quebracho y palo santo que me enseñó a remontar el pájaro azul del canto.
Y aquel balcón con malbones, alto, muy alto. Tan alto que las más altas estrellas le quedaban por debajo. Mi viejo barrio, querido cofre de todo pasado. En la voz de tu organito, mi propia voz se hizo tango. Viejo barrio de mi sueño, entre ranchitos iguales, como vos los vendavales, a mí me azotó el dolor. Hoy te encuentro envejecido, pero siempre tan risueño. Barrio lindo y yo que soy, 30 años y mira, mira qué viejo estoy. Mi barrio reo, mi viejo amor. Oye el corejeo, soy tu cantor. Escucha el ruego del ruiseñor, que hoy que está ciego canta mejor. Barrio reo, campo abierto, primeras andanzas, en mi libro de esperanzas, sos la página mejor. Fuiste cuna y serás tumba de mis líricas tristezas. Vos le diste a tu cantor el alma de un zorzal que se murió de amor. Mi barrio reo, mi viejo amor. Oye el gorjeo, soy tu cantor. Escucha el ruego del ruiseñor, que hoy que está ciego, canta mejor. Con unos pesos ahorrados y otros que pude juntar, le compré esta calecita a un gringo de mi amistad. Y ya va a 20 años que ando con ella por ahí, peregrinando por todos los barrios de mi ciudad. Y eso es todo, compañero. Una vida, nada más. Una vida que ahora es esto. Un caracol musical donde resuenan recuerdos que, como vienen, se van. Perlita, vamos, querida. Abuelita, otra vuelta. No, que es tarde, vamos. Don Goyo, dígale que me deje. ¿Qué vida esta? Justo en este momento estaba recordando. ¿Qué recordabas? Cosas mías. ¿Mías? ¿De veras? Siendo mías, ¿cómo no van a ser tuyas? Qué viejo estoy, ¿verdad? No. Los años no cuentan. Podrá pasar toda la vida. Toda la vida, Goyo. Y para mí seguirá siendo aquel de las naranjas. Aquel de la serenata. Aquel que se peleó por mí en la esquina del boliche. Abuelita, ¿no decías que era tarde? Sí, corazón. Es tarde. Siempre.
Vamos, cachoso. La calecita de la esquinita sombría y hace sangrar las cosas que fueron rosas un día.